Salut an domat erëm häerzlech wëllkomm an enger neier Folge vun Let's Play Minecraft. Sou, mir waren, mir waren am gaangen hei Fënsteren dran ze klappen. An äh, ja. Sou. An ech fannen dat gesäit scho richteg gäil aus dat hei, oder? Ja dach. Mir maachen dat elo just nach, ah ja, mir maachen d'Fënster nach fäerdeg an dann kënne mer ufänke mam ganzen Dreck eraushuelen. Do freet sech d'Schof och schon drop an d'Schwäin ebenfalls. So. Ech man ëmmer esou zwee an zwee Fënsteren. Jo, voilà, dat passt jo awer. Kann een och hei maachen eigentlech. Hei hu mer eng wonnerbar Aussiicht. Tipptopp. Sou. Äh, hunn ech nach Schëppen? Ja. Äh, vue que dass déi gläich futti geet, déi aner, maachen ech déi aner mol scho bereet. Sou, an da fänke mer un hei. Ech wëll eng zweet Etage och nach maachen. Awer dofir huelen ech mol de Bulli eraus, fir ze kucken, wéi ech déi maache wäert. An wéi der gesitt, mir sinn nach voll am Rohbau. Oder am Réibau. Sou ass et richteg. Mister Piggy, wéi kënns du ran? Ja, schwätz Lëtzebuergesch. Oder Däitsch. Englesch, Franséisch geet och. Boah. Ech fillen mech wéi op der Kiermes. Hunn déi se nach all? Ja, lo ginn et Streech. Ech wollt der dat elo net esou soen, awer. So. Hei hu mer eng Invasioun vun de Schwäin. Mengt der, dee Skelett huet eis gesinn? Kloer huet en dat. Kloer. Wow. Hëllef. Also, net duerchbauen ass vläicht keng gutt Idee. Ech gi schlofen. Näischt. So. Brenn. Brenn. Ey, futti. Drecksstück. Kee wëll dech hei. Das ist doch wouer. Wie wëll da scho sou eppes? So. Das ist awer schon Aarbecht, de ganze Bulli wech ze maachen. Do komme mer lo net drun. An ech froe mech grad, ob mer net do sollen Holz solle maachen. Mee hunn ech dann also Holz? Nee. Ja. Hm. Hm. Ja, das ist doch blöd. Ah, ich meine einfach die ganze Pulli weg. Äh, äh, die, ja. Dat ass da lo sou. An da maache mer sou Sailen drop, déi dat beliichten. Ech mengen, ech brauch kee Plafond, dee beliicht ass. An ech maachen och keen zweete Stack. Nee, well... Nee. Einfach nee. Ähm. So, so lues kënnt dat awer. So, geht hier noch? Ja. Ah, an hei ass erëm deck déi Sauerei. Ah, ech mengen, hei kënne mer scho vill ufänken. Mir musse just iergendwann eng Kéier séier Glas hei dran zëmmeren. Ech mengen, ech maachen dat direkt. Hu mer iwwerhaapt nach Sand? Nee. Nee. Brauche mer Glas. Geet dat duer? Ass da eppes dran? Ass da eppes dran? Chicken Nuggets. Déi iesse mer mol direkt. Déi iesse mer. Gesitt der uewe mäi Männchen? Deen huet iergendwéi zwee Feiler am Kapp. Gesäit net ganz gesond aus, dat do. So, an da gi mer probéiere mol am Glas eens ze ginn. Lo muss man Ech wollt grad soen, net verschwenderesch si mam Glas. Ech ginn ech ginn et op. An ech hoffen, et geet duer. Mee ech héchstwahrscheinlech net. Ech maachen als éischt mol wou mer och erreechbar sinn, well hei denken ech net, datt een era schéisse wäert. Sou si mer mol safe. An da klamme mer hei erëm erop. An et ass jo gläich d'Zäit vum Chrëschtdag, also op jidden Fall ass gläich den éischten Advent. An dann notzen ech déi Saach elo mol fir ze ëmfroen, oder fir ze emfroen, ob mer net en Chrëschtdagstexturepak sollen huelen. Fir déi Leit, déi dat net wëssen, wat dat ass, erklären ech et ganz gären. Texturepak ass wéi dat heiten. Et gesäit een, also all Block huet seng Texturen. An e Chrëschtdagstexturepak, deen huet dann aner Texturen. Dat heescht, et gesäit alles e bëssen aneschtes aus an et gesäit e bësse méi no Chrëschtdag aus. Dat heescht zum Beispill, ech mengen am Glas si Lichterketten dran. D'Holz ass normal. D'Dier ass gréng dekoréiert. Ja, dat ass esou. An ech menge fir ab éischten Advent probéiere mer dat. An da kënne mer soe wéi der dat fannt. Ja, ech menge sou maache mer dat och. Ech ginn nach e puer Trape maachen. Steng hunn mer genuch fir Trape geet duer mengen ech. Mist. Ech muss mech dru gewinnen ëmmer d'Dieren zou ze maachen. Net datt mer op eemol Besuch hunn. A wann dat esou weider dobannen däischter ass, dann denken ech, datt mer gläich do Besuch hunn. So. Hopp, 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 hopp. Wonnerbar. Dach, dat ass richteg flott. Hm. Ech probéieren dat einfach elo mol. Einfach nëmme wëll ech et erëm kann. Eng Schëpp hu mer elo mengen ech keng méi. Ass och egal, brauche mer elo net direkt. Ja, sou komme mer net méi duerch, also maache mer eng Etage méi héich. An dann kucke mer mol, wéi dat ausgesäit. wëll et esou loossen, well dann kënne mer esou Fakelen dru maachen, dass dat Ganzt méi hell ausgesäit. Ech wéilt dat scho gäre sou loossen. Well dann hu mer et wéinstens beliicht. Och hei. Et muss beliicht sinn, well soss hu mer Besuch. Iergendwann. An dee wëlle mer net. Heibannen ass anscheinend nach do nach. So. An da brauche mer nei Fakele, gesinn ech grad. Awer dat ass scho vill méi hell heibannen, dat ass scho gutt dat do. An et ass kee Schwäin dobannen. Do hat et emol eng Kéier Schwäin. An ech will, ah ja, Gla Glas wollt man nach. An dofir brauche mer Sand. Hei si mer wäit ewech vu Sand, mengen ech. Ech spadséieren awer mol, ech ginn einfach mol kucken, ob mer hei iergendwou Sand fannen. Ech gi jo vun allem ugezu wat Geräischer mécht. Mir bauen an engem Holz of. Wou mer lo hei sinn, kann mer dat an enges man. Dann hu mer es. An net nëmmen hei am Spill läit Schnéi, nee. Wann ech elo hei zur Fënster raus kucken, bei mär doheem, do fält och esou lues Schnéi. Sou, an dohannen ass einfach e Block an der Loft. Ass do och, ass normal, ass normal. Ass normal. So. Holz brauche mer wierklech ëmmer ständeg. Mir brauche ständeg Holz. Ähm. Ja. Scheisse. Hei geet et erof. Also een deen do dra fällt, dat war et da fir deen. So. Ech vermësse wéi gesot nach ëmmer déi Auer, déi mer uweise géing, wéi laang ech schonn ophuelen. An et gëtt däischter. Mä mir hu jo nach e Schwäert. Ech loosse mech do lo net grouss beandrocken dovunner. Wann ech bedenken, dass mer am Ufank panesch ewechgelaf sinn, dann... Oh, Kürbissen. So. Oh. Ich will die Kürbisse gerne mathuelen. Ech weess awer elo net mat wat een déi ofbaue soll. Ech bauen se einfach esou of. Kann man Kürbiszopp mengen ech draus maachen. An mir kënnen op jeden Fall mol eng Lut dra setzen. Also eng Fakel. An da liichten se. Et wär wonnerbar, ging dat och nach ofschrecken. Ech weess mol, wann ee Kazen huet, äh, dass dann d'Creeperen ewech bleiwen. Déi hunn d'Kazen iergendwéi net esou gär. Also, d'Creeperen hunn d'Kazen net gär. Äh, op Spanne war.